Maidin mhaith gach duine, cailíní cén chaoi a bhfuil sibh? Ah, dea-scéal. Ah, Micilín, tá tú fós sa leaba! Seán, any craic? Ah, no way! Agus seo an traein seiceálaí anois díreach in am píosa beag ealaín a dhéanamh. D'fhéach mé suas ar an tseilf agus chonaic mé comic books dainséarach. Oops. Now bhí mé ag iarraidh ceann le pictiúirí suimiúil a roghnú mar an ceann seo. Sonic agus an Justice League. Bhí cuma greannmhar ar na gráinneoga sna snorcailí ach ní raibh mórán léitheoireacht iontu mar gheall ar an praghas, bhí na cinn seo saor in aisce. Giving out for free comic book day i mí Bealtaine. Ach bhí smaoineamh a'm le na pictiúirí dinimiciúla seo, iad a ghearradh suas agus colláis a dhéanamh leo. Tá comic book anseo darb ainm Justice League vs Godzilla vs Kong 2, teideal an-aisteach é sin, fhada ar aon nós. Agus m'uirlisí ar fad. Céim a haon, tá fhios agaibh cheana, tá orm gach rud a ghearradh amach. Féach, Mam, tá mé ar an teilifís! So, mar sin, anois táim chun gach rud a eagrú chun tús a chur le mo chéad dréacht. Mar is eol d'ealaíontóirí, d'fhéadfadh cúpla dréacht a thógáil anseo. Tá mé ag iarraidh gach rud a fanacht glan agus gach rud a ghearradh go néata. Alright! Agus anseo bhí mé níos sásta le mo dara iarracht, so amach leis an. Coinním gnóthach trí ealaín a dhéanamh mar mollaíonn sé m'intinn le m'anáil. Bhí grá a'm i gcónaí do ghreannáin agus do laochra. Mar sin is rud a dhéanaim i gcónaí ealaín nua a chruthú saor in aisce trí cholláis a dhéanamh. So uaireanta bím róbhuartha le roghanna agus cinnte, ach cabhraíonn an ealaín liom céim chun tosaigh a thógadh, gan dabht. So in ionad pleanáil céimeanna go mall, rith saor leis an gliú agus glac seansanna, a mhac! Anois an post deiridh, cuir dáta ar an píosa agus fan le haghaidh an. Woo! Sin é anois, breathnaíonn sé an-sásúil in aice le an ceann He-Man a rinne mé an lá faoi dheireadh, cad a ceapann sibh? Slán, tá súil agam go bhfeicfidh mé sibh go luath. Slán, cailíní!